Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. If you have me touch pan tuuze ife tupanga za media APM akonela na chipani chikumvera muzipaza mphamvu kwambiri bwana. 어디서 들어오는 건 맞아요?
Bosa ifana nitakwala basi ukuthokozani kufuna nje ukuthiwa kwamthobeli wathu afike ukuthokozani futhi zonse bosa labwera pano imatatu kuzindikira kuti lifana ukonje lifana chofoka mungera tosiyana mzathu wangona babeli aba akumva ululu mthungu mwake tikukhulupira kuti ululu umene akumva iyeyo ngakhale banja lake ana ake baba yake na onse akumva sulu chimodzimodzi ife tabwera pano monga chipani cha TPP amene tikumva sulu oposa tikupemphani modzichepesa inu Mulungu kunena kuti kulira kwa ana anu makamaka kwa Malawi amene deti yalewa akulephera kudya mokwanira amene deti yalewa akulira usiku ndi usana tapereke m'manja mwanu tikukupemphani Atate kuti kudwala kapena kuvulazidwa kwa Brenda tsiku la lero kutithandizire ife kukula komanso kuyenda monga mikango sitigonja chifukwa cha inu tikudziwa inu mukhala mukutiteteza mukutithandizira kuti nkhondo imene timenye ndipo tikafike powina mulemekezeke mutamandike inu Mulungu pamene mukhale ndi Brenda kuyambira tsiku la lero mpaka na tsiku lina zakuuka mnyumba ino mumuteteze mpaseni kulimba mpaseni chikondi ndi chikhulupiriro fati kudziwa kuti posachedwa Brenda akhala kuuka mnyumba ino mulemekezeke mutamandike mutetezeni Alfred ateteze na tsukuli yathu atisale ndiye na onse amene akuoneka kuti akusakidwa kuita zosiyana-siyana ngati lero kukhale mtetezi wawo palibe amamanitsi palibe amene adzathe kukwanisa kumiwa kulemekezeke mutamandike nthawi ino yamasana pamene ifana anu takwana modzichepetsa kukupemphani kuti mutinike kuife tikufuna kuti pa 16 September mchaka chomwe chino tidzakhale tikuyimba ndi chimwemwe mu dzina la Mwana Yesu Khristu moyamuyaya tikafika
Vamos a cuidar. Y los socorros.
Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.